Udah lihat YouTube saya belum? Babe Uki, Babehuki. Ada lagunya. Lagunya kayak gini nih. Kayak gimana sih coba lagunya? Udah pada kondangan ya? Di sini ada kondangan nggak? Nggak kondangan? Kan kondangan lagi banyak banget. Ya udah, kondangan mah 15.000 juga, yang penting bawa kue pesek, kue talam, buntel di selampe. Dah. Kayak gini nih lagunya, kayak gimana ya? Saya juga lupa. Coba. Joget. Yuk. Ada gurita, ada gurita. Joget gurita. Bang Andre. Aduh, pusing kondangan lagi. Karena sini banyak yang pesta. Karena kondangan sini kondangan. Aduh, pusing pala babe. Pusing kondangan lagi. Wong sangan sing cari pinjaman. Terpaksa ngutang sono sini. Mau kondangan pinjam lagi. Gak kondangan malu hati. Ke kondangan gak punya duit. Serba salah jadinya. Kondangan terus aja. Gak kondangan malu hati. Ke kondangan tanggal tuwe. Emang suwe kasih. Kondangan terus aja. Aduh, pusing kondangan lagi. Karena ini pada putangan. Belum lagi beta ponakan. Semuanya pada hajatan. Wah, musik! Goyang nunggu. Ah, ah, ah. Kasih digoyangin. Buat Bang Yayan, goyang dong. Apa? Naik sepeda Bang Yayan. Bentar lagi sepeda ya, Bu. Yang joget saya doain pasti dapat sepeda. Ayo goyang, ayo goyang. Dapat sepeda. Aduh, pusing kondangan lagi. Karena sini banyak yang pesta. Karena kondangan sini kondangan. Aduh, pusing pala babe. Aduh, pusing kondangan lagi. Karena sini banyak hajatan. Karena kondangan sini kondangan. Aduh, pusing pala babe. Gak kondangan malu hati. Ke kondangan gak punya duit. Serba salah jadinya. Kondangan terus aja. Gak kondangan malu hati. Ke kondangan tanggal tuwe. Emang tuwe kasih. Kondangan lagi aja. Aduh, pusing kondangan lagi. Entah kucing pada hajatan. Belum lagi besan ponakan. Semuanya pada hajatan. Ha, se, ha. Buat kalian pinjam jengkolnya boleh keren. Habis ini kondangan nggak? Ya, kondangan. 3 orang. Bawa lampe, kue pesek, kue talam, ulin, bungkus. Jangan nempel di lampe. Ha, ah, yang joget. Terima kasih. Ya, sepeda. Makasih Bu Rita, Bu Rani. Lagunya ciptaan saya sendiri. Tuh yang main musik juga. Tonton YouTube-nya ya. Seru. Kembali ke M. Ember. Ya, makasih Mbak Uki. Silakan, Bu Ea. Ya, masih ada dua hadiah.